Bore da pob un. Gobeithio bod chi'n gallu gweld fi. Bore di llun. Gret, fi'n credu bod popeth yn gweithio. So, bore da chi gyd. Bore di llun, sesiwn Ffit Yn 5 arall. Gobeithio bod chi wedi mwynhau wythnos diwetha. Hopefully you enjoyed last week. Wnaethon ni thema wythnos diwetha, gyda ni 5 chwaraeon gwahanol. Wnaethon ni wneud cricket, wnaethon ni wneud pêl fasged, pêl drod, tennis a rygbi. So wnaethon ni 5 camp gwahanol wythnos diwetha, gyda sgiliau oedd yn gweithio i bob un o'r camp yna bob dydd. Wythnos hyn ni'n mynd nôl i normal, so byddwn ni jyst yn gwneud 5 gweithgaredd gwahanol, a byddwn ni'n gwneud rheina am 1 munud yr un. So last week we did theme sessions. We did 5 different sports. We did basketball, we did football, we did cricket, we did tennis, and the last one on Friday was rugby. So the activities last week are all themed, and they were for a particular sport. So we're going to go back to normal this week and just do 5 different activities. Iawn. Gyda fi wastad yn neud un tasg ychwanegol. Chi trial geso neu gweld beth sy'n wahanol yn y stafell. Nes i'n really galed wythnos diwetha yn sesiwn ola fi dydd Mercher. Fi ddim yn siŵr os oedd neb wedi cael nhw, ond chi ddim yn gallu gweld yn dda iawn ar un Facebook, ond ar YouTube chi'n gallu gweld. Mae cushions i gael ar y soffa fan hyn. Nes i swapo rheina wythnos diwetha am cushions gwahanol rhai gyda lluniau arno nhw. So rhain oedd y cushions wythnos diwetha oedd ar y soffa fan hyn. So, da iawn chi os dydych chi ben a spot o rheina, achos oedd hwnna'n un really galed. So the difference last session with me last Wednesday was those cushions. I swapped the usual cushions for ones with pictures on. So that was a really tough one. So excellent stuff if you've managed to get it. So, gobeithio ni'n barod i ddechrau. Gobeithio bod gyda ni gyd dŵr neu rhywbeth i yfed yn barod. Gobeithio bod gyda ni digon o le. Gobeithio bod gyda ni trainers a dillad sy'n addas i ni i wneud bach o ymarfer corff. Iawn, so i ddechrau bant bore yma, ni just yn mynd i fod yn bounsio ar y llawr. We're just going to jump up and down, just bouncing off the floor, just neud yn siŵr bod traed ni off y llawr. Da iawn. A wedyn dewn ni mewn o breichell, ni dechrau swingo breichell ni nôl ymlaen. So fi just yn bounsio off y llawr. Da iawn, just lan y lawr. Fe faros bydden ni'n skipio gyda rhaff skipio, bydden ni just yn bounsio. Digon uchel fel bod y rhaff yn gallu mynd o dan traed ni. So I'm just bouncing up a little bit off the floor. And we'll put some arm swings into it. Bit of a twist. Da iawn chi. Wedyn newn ni ar un tro, we'll do some hopping. And swapo. Good job. So bydd hyn gobeithio yn cael calon i gweithio'n gletach. Pompa mwy o gwad, mwy o oxygen rhwng y corff. Lle ni dechrau troi rownd. Ffordd arall. Nawr ni'n mynd i roi twist mewn. So nôl i jump ar y 2 drod. A ni'n mynd i twisto o un ochr i'r llall. Da iawn. Ni'n hopo, ni 2 hop, a wedyn newid. 1, 2, 1, 2. So 2 hops and change. Good. Da iawn, jyst yn mynd i swingo breichyn i'r ochr. A ni'n mynd i symud o un ochr i'r llall. So from side to side. Feet flat on the floor. Good. Siglo bach i breichiau. A coesau ni. Good. Da iawn chi. Gobeithio bod ni'n barod am sesiwn ni heddi. So we've got 5 activities. Munud yr un. 5 peth gwahanol heddi.
So ni'n cael amserydd yn barod. Okay, so i atgoffa chi. 5 gweithgaredd, byddwn ni'n neud o'n munud yr un, ond byddwn ni'n rhannu bob gweithgaredd mewn i 30 eiliad, 20 eiliad o rest, wedyn 30 eiliad arall. A rhwng bob gweithgaredd byddwn ni'n cael 30 eiliad o rest. Okay. Y gweithgaredd cyntaf ni'n mynd i wneud bore yma yw wneud seren, okay? Star jumps. So to i cael ni i symud. So pawb yn barod. Cawn ni mynd e. So digon o le. So wneud seren. So dod trad mewn y mas. Breichyn i'n chwifio. Da iawn, cadw fynd. Good job, da iawn. Bach o rest. Bach o dŵr os chi eisiau. A byddwn ni'n mynd to. 5 eiliad. Pawb yn barod. Bant yn ni. Wneud seren. Cadw fynd. Good job. Fantastic, good start. Yr un nesaf, mae hwn yn mynd i cyfuno bach o balans o cydbwysedd. Ni'n mynd i fynd ar un trod, ond ni'n mynd i fod yn plygu y benglin sy'n ar y llawr. Yn neis a araf, so mae eisiau ni cadw cydbwysedd a mynd lan y lawr. Byddwn ni'n un cwrs am 30 eiliad a'r llall am 30 eiliad. So pawb yn barod ar un trod, ffindio balance, a just plygu. Dim eisiau plygu lot. Da iawn. So mae hwn yn really dda am balance. But it's also good for all our leg muscles. Good job, shiglwch off. 30 eiliad arall yn dod lan. Pawb yn barod. Cwrs arall tren, the other leg. So fi'n mynd ar trod dde. Just lawr. Tyma bach. So ni'n gallu tynnu ni'n siŵr bod y kneecap yn mynd mewn llinell gyda bysedd trad. Okay, so ni ddim eisiau twisto'r penglin, ni eisiau fe fynd lawr yn eitha straight. So nice and controlled. Da iawn chi, good job, shiglwch off. Fantastic. Okay, yr un nesa. Side to side feet jump fi wedi gael fe. So ni'n mynd i fynd lawr y llawr, a'r dwylo a'r trad. A mae trad ni'n mynd i fod yn mynd o un ochr i'r llall. Iawn, os chi moyn rhywbeth lawr, fel hurdle yn y canol gallwch chi wneud, mae trad ni'n mynd i fod yn bownsio o ochr i ochr. So ni'n lawr ar y llawr. Cadw trad gyda'i gilydd. So feet together. And we're just going to go from side to side. Da iawn, cadw fynd. Trio cadw cefn yn syth.
Da iawn i gweithio'n galed heddi. Bach o rest yr un peth to. 5 eiliad. Lawr yn y llawr. A ochr i ochr. So cadw trad gyda'i gilydd. More yn tough. Da iawn chi. Fantastic effort. Right, yr un nesa. Fi wedi dewis pethau caled heddi. So ni'n mynd i fynd o ochr i ochr, to. A ni'n mynd i fynd a hopo un cwrs ar y tro. So side hopping, ni'n mynd i hopo, dal a balance, hop, balance, a nôl. Barod? Coni off de. Un tro'r llall. So we're trying to keep our balance. Knees soft. Cadw pen yn syth. Good job. Cwpl o eiliadau. Good job, da iawn chi. Cadw fyny, bron o benni. Munud a hanner to. So'r un cwrs. A swap. Da iawn. Dwi'n fod na 10 eiliad. Good job. Right, un gweithgaredd ar ôl. Ni'n mynd i wneud press-ups. Neu gwthiadau yn Cymraeg. Ond, ni'n mynd i wneud nhw'n erbyn y wal. Os chi'n rili hyderus, teimlo'n rili gryf, cerwch ar y llawr. Ond yn erbyn y wal, ni'n mynd i sefyll wrth y wal, dwylo'n fflat, a ni'n mynd i fod yn mynd mewn a mas i'r wal. So fi'n mynd i fynd drafod yn erbyn y drws. So fi'n mewn safle yn barod, reichen syth i ddechrau, a wedyn ni'n mynd i cael y corff yn syth. So we're going to keep our body straight and bend the elbows to 90 degrees. Da iawn. Nice and controlled. Da iawn. So last 30 seconds. Os ni eisiau neud press-ups ar y llawr gallwn ni wneud, neu gallwch chi fynd ar pengliniau i wneud ar y llawr, ond os chi moyn just stico wneud y wall press-up, gallwch chi wneud. So, nôl 30 eiliad olaf, bant yn ni. So, cofio cadw corff yn syth, treigi'r breichiau yn y penelyn, so bending at the elbows. Peidiwch bwrw mewn i'r wal. Cwpl o eiliadau to. Ni wedi gorffen. Da iawn chi. Fantastic. Chi'n heiddi dŵr nawr ar ôl hwnna, so pigo botel dŵr lan. Ni'n mynd i oeri, so ni'n mynd i cadw symud. So we're going to do our cool down. We're just going to walk around, just cerdded round y stafell, neu fe bynnag o les I dachu. Sipan ar y dŵr. So mae'n bwysig bod ni'n cadw yfed
trwy'r dydd. Okay, so 2 ore, ond rhywbeth fel squash. Neu hyn oed os chi'n licio efo te, heb siwgr gobeithio. Mae hwnna'n really good i chi. Rwy'n sy'n mynd i cael dŵr nôl i'r corff achos chi'n colli fe. Wrth chwysu amser chi'n neud ymarfer corff. Good job. Nawr fi eisiau rhoi un braich yn gros. A just stretcho yr ysgwyddau. So dala fe am o leia 10 eiliad. Wedyn siglad fach, swap o braich. Okay, so stretch is really important. Keeps us being flexible. And it's important that we hold the stretches at the end. Okay, mae lot o stretches gwahanol gallwn ni wneud. Fel arfer ar y dachrau, pan ni'n twymo lan, ni'n trio wneud stretches ble ni'n symud. So pethau fel squats, lunges, cylchod gyda breichiau. A hwnna ar y diwedd, mae fe'n syniad da i ni wneud fwy o static stretches maen nhw'n gael nhw. Ble ni just yn stretcho un muscle yn ofalus. So un nesaf i lawr ar un pen glin. The heel arall ar y llawr, okay? So the heel on the ground the other side. I'll try and go back so you can see it. And you should feel it in a hamstring, okay? Hamstring stretch yw hwn, so dydych chi teimlo fel lawr cefn y cwrs. Cofio nadlu mewn trwy trwyn. Mas trwy'r ceg. Da iawn, a newid. So ydych chi bod yn really teimlo hwn lawr cefn y gos. Da iawn, yr un arall chi'n eich gwneud wedyn os ni'n pwyso ymlaen. Dyna ni fod yn teimlo fe. Nawr yn y hip flexors, ni eisiau pwysio ymlaen. A dyna ni fod yn stretcho lawr ffrant y gos. Cadw cefn i lan, so ni eisiau mynd ymlaen fel hyn. Cadw cefn i lan yn syth. A dyna ni teimlo fe fan hyn, wedyn newid. So pwysio ymlaen. Okay, dim bounsio, just aros. Yn llonydd, dyna ni fod yn teimlo'r stretch, dyle fe ddim wneud dolyr. Okay, so it shouldn't hurt. You should just feel the muscles just stretching. Good job, da iawn. Sigla bach i breichiau coesau. Da iawn, ffantastig. Un neges eitha bwysig. Ni'n mynd i fod yn gwneud sesiynau bob bore wythnos hyn, lan hyd dydd Gwener. A wedyn falle bod lot o chi'n gwybod bod gwyliau hanner tymor wythnos nesaf. Okay, so it's half-term holidays next week. Ond bydd sesiynau ni yn parhau trwy'r wythnos. Okay, so bod ni'n hanner tymor a gwyliau, a byddwch chi ddim yn gwneud unrhyw gwaith ysgol, mae dal croeso chi ymuno ni yn y bore i wneud sesiynau Ffit Yn 5. Okay, so we'll be continuing these sessions all the way through half term. So even though you're not going to have any schoolwork to do, you can still join us at 9:30, or you can catch up with the videos later on in the day on YouTube or Facebook or Microsoft Teams. Iawn, so mae lot o options gyda chi. Cofiwch dod i watcho y fideos a wneud bach o ymarfer corff. Bydd Steve gyda chi fory, okay? So Steve will be back tomorrow yn wneud sesiwn am 8:30, so newch siŵr bod chi'n ymuno mewn gyda Steve fory, a na fi gweld chi dydd Iau, I'll see you on Thursday. So joio'ch gweld dydd, ta-da!